Neli inut RTI klembangphu hisap, pherangke amei kepha alam ke lapu helo, je ilitum Karbi Anglong arat atum ta ilitum chini peme si keme, klardak kachini si keme, lasi neli kachini alam rat aphan pini ako chethan thupo, che-share thupo pusi neli pherangke amei kepha. Lasi Karbi Anglong arat atum kethek kere pen kedenglok, kechenglok ha rong rup kedo a Karbi arat atum, mate Karbi Anglong arat atum aphan neli kapachini kangtung lapu helo, je ilitum election ningkan pho pen lote election nanglelo, Karbi Anglong Autonomous Council election punoi, assembly election punoi, parliamentary election punoi. Ta jasemet pet pen ilitum Karbi Anglong arat atum ke Karbi Anglong Autonomous Council, dak council do masi ladak aphansi ilitum kachiki, kadokave ta ladaksi kereng avarsai longji pusi ilitum kadokave ta mathathip pen kedo. Laso abangsi ining chibirep. Lasi ladak ilitum kopisi kamathalo rat atum ke, je nelitum kachotoidun abangphu abangphi jongsi nanghailo, sorkar kachari along dodun longlo, sorkar dolo pulo tangte nelitum ta kereng avarsai dopo. Kosonson lo ma kereng avarsai, sakori bakori keklem apun achak kedo atum ke sakori chohangdunpo, apun achak kedo atum sakori chohangdunpo, lapen apun achak kedo kethek kere tangka maha kedo atum kethek atum abangke contract thika thukuli ta choklemdun longpo, lapen business kachoklem thek atum arat atum abangke business choklemdun longpo pusi ilitum election ahut tame abatai tin election tame thithi rengreng chipeduk pen ehem erit che-o-ek pen sopinso so-arlo kadokave thurpak pensi election kapehailo, jok abangphu aphan noi. Sitame ladak ilitum pini kachinidam nangji ke alanglitum hadak lerok pen kopilo keklemdam ke. Laso abang ilitum kachini si keme, lasi la chinidam pen ilitum kevangji arni abangke ilitum dak kachesik nangji kopilo ma lake ilitum anuttin ta matha hur nangpo. Neli inut RTI keklem lapen rat aphan keklem abangphu pusitame dak ajahak rajniti along kacherap dokok masi rajniti a-line asonsi vangjui nangkoklo. Lasi ilitum kachetoidun, ilitum kapehaidun abangphu bangphi non nanghaidet pen, non ke BJP asorkar si Karbi Anglong charibomlo Autonomous Council along. Neli along aprek alam pudamde, Karbi Anglong Autonomous Council ke dak charibomlo lapen ladak Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglisi dak chariponlo lapen alangli ke non ke second terms lo, je non pen non sulivoi, neli hoitu ahisap chokchedet tahai seta ningkan sirkep ningkan kep sulivoilo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong ke neli hoitu chinidun petpedet tahai, ta lapuson continue elected amonit nangkehai ke lapuson ke dak theklonglelang pusi neli det ke kachini. Hoitu do tahai mene elected pen ningkan sirkep ningkan kep continue kedolong ke. Lasi nanglitum kapehai, ilitum kapehai amonit atum, a-leader atum kopisi dak keklem ma lake neli kachinidun an nangtum nangthanpo. Lasi kechengsi ilitum ning kachethe je sakori longdunpo, contract longdunpo pu lake kalilo rat atum lake. Kalilo, ilitum kamatha atumsi kechokchelo lake. Ilitumsi kabhullo kamatha atumsi. Lasi lake kechokchelo, lake kosonsi kechokche neli nangpeklangpo. Dak Assam State pen Chief Minister Special Package, Chief Minister Special Package pen nangkele atangka kuti pharo isi dokai, 100 crores dokai 2018-19 aningkan kedeng. Lasi Diphu along, a-town along, dak arje kapemeji pu ara tangka kuti pharo isi adung an dak vanlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum, Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli chariponsi dak vanlo. Seta ladak ahokpet pen ilitum rat aphan akanghon tong laso akam kevan ma, ba arje kapeme ma, mate rat amen pen alangtum jongjong ale kedui aphansi kevan ma, lake rat le ingchap ingnoi, ta neli kachini alam nangtum aphan nangthan-ikpo. Lasi ladak dak keklemdam ke lapu helo, je ladak jitu Inglong Enterprise pu do, ahemphu ke Rubiram Ronghang. Rubiram Ronghang lake akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM, alangli kortelo. Lasi alangli dak keklem ke lapu helo, improvement of road from DLHS road to Sibari Tinali via Sikh Temple. Sikh Temple, ladak ke 315 meters, atangka ke 51 lakhs, 51 lakhs 91,000. Lake alangli kortesi laso akam abangke cheraidetlo. Lasi lalo ako dothulang, lata Inglong Enterprise, Rubiram Ronghang lo ahemphu abangke improvement of road from Diphu Civil Hospital Road to Lurulangso via Diphu Thana. Laso abangke 16 crores 78 lakhs 68,000. Lasi lapusonsi ladak ke alangli korte aphansi pacheraidetlo. Laso thakthaksi las jitu kuti pharo isi atum atangka abangke alangli methang hem isi isi cherai lap lapusonsi dolo rat atum. Lasi ilitum kachini nangji lahelo. Lasi ako non dothulang. Improvement of road from Diphu Civil Hospital second gate to DAV School, Diphu via ITI. Ladak abangke atangka ke 13 crores 9 lakhs 60,000. Lata Rubiram Ronghang amen penlo. Lasi lapusonsi cherai laplo. Lapen ako dothulang, ako dothulang labangke Manim Teronpi, Junior Singkiri College, lake Police Reserve, PO and PS Diphu, Karbi Anglong. Lasi hadaksi address kebi, lasi address chokne chokche ne lata neli doubt hoi. Lasi lake neli kachini ateng ke, lake alangli ongsar asopi lo Manim Teronpi ke. Lasi alangli abang keklem abangke road from Diphu Manja Road near Kans office to Lama Bosti. Labangke total atangka ke 1 crore 27 lakhs 98,000. Lasi lapusonsi alangli ke cherailo. Lapen ako dothulang, first police point to Dimapur Road to Matipung Tinali. Labangke atangka abangke kadokave ke lake 14 crores 35 lakhs 80,000. Jo lapusonsi alangli kadokave cheraipiklo, do-olang, lasi dopiklang, Inglong Kiri amen mena do-olang. Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall to DM, Dimapur Road pulo, 320 meters. Laso tangka ke, laso tangka abangke 1 crore 50 lakhs. Lasi 1 crore 50 lakh Joysing Doloi to lake Dimapur Road hadak 320 meters pu do. Lason thakthaksi cherai laplo alanglitumsi, hem isi si cherai laplo. Lasi ko-ansi kechoklimlo rat atum mathanoi. Ilitum ning kachethe abangke alanglitum nanghailote rat itum ta thika thukuli choklem longpo, sakuri longpo. Sakuri ke nanglitum chinilo. Alanglitum methangsi adon arapsi cherai laplo. CM pen kedanglok, EM kadokave cherai laplo alanglitumsi. Lasi lason thakthaksi ako Manim Teronpi amen, jitu aongsar asopi amen, Taralangso along 2019-20 action plan along alangli dak Taralangso along laksi 2 crores 52 lakhs lata inutvet amen pensi kam pilaplo. Lasi ko-ansi lake choklimlo, lasi rat atum le ingsai-iklo. Lapen pamo neli thanlo Joysing Doloi. Joysing Doloi atovar along ke ladak Ajoy Tisso pu amen pen 520 meters pu. Dak along ketok ke Chief Minister Special Package ke 320, haladak ketok ke 520 meters. Hadak ta same a-road si 14 lakhs hadak ta uthai-etlo. Labang ta 17-18, lapu abang ako kedengthu 18-19 aningkan. Ningkan isi pardunnon si dak scheme denglo, lasi isivet atovar si. Lasi dak neli pini rat along laso pherangke amei pen a-message kapele kangtung ke, ilitum ning kachethe asongja atum kopisi keklemlo, neli kechengsi pini along atum nangthanlo, je thika thukuli an ta alanglitum cherai laplo, lapen sakuri bakuri ta cherai laplo, lasi lapuson abangke, kachoklem abangke, neli kipu abangke chokche, keron ke bang chokche, lasi laso asai abangke, akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM, alangli tame laso asai abangke ington nangpo, rat aphansi langpon nangpo. Je konane lahai ahormu abang kedipji, rat akhi adat jitu aphan kelang nangji ahormu amethang atum chelang rong, laso kedipji aphan konane kopine keklem pu abangke lake chokchelo. Lasi alongtin ta keklem abangke mesen akamsi klem nangpo, rat rengdun nangpo, lasi contractor non kavedet ajoine, alanglitum limited amonit cheraidet ajoine kopiloma Diphu town along pini an arni kangsam anta pine baji throksi nerkep, baji pho throk pen ta monit ave, dak lasonsi theklonglo ilitum. Lapen dukan kedo, kulat kedo atum aphan nanglitum kadokave pherangke atum ta arjudamoi. Alanglitum asai jokjesi kedo chot. Alangtum apiso aso kachelatna aphan ta un-e hoi la-ansi pini arni dak nangklanglo. Athe kosonlo dak kenam abang dopo. Dak ti contractor ave. Lapen contractor anut kaprek ave, council lengthai dangji, festival aphrang bill avelo, Durga Puja aphrang ta payment bill avelo, dak kopine New Year aphrang ta bill avelo, Christmas aphrang ta bill avelo, komantusi Bihu aphrang ta bill avelo, komantusi bill kipilo. Tanong ta second half ta bill avelo, ajak a-department atum ke, neli kachini ateng ke pining ke second half apoisa si long un-e. Nete lahai atangka konatsi kedamlo. Lasi PWD atum kachoklem, jitu Chief Minister Special Package chot kali, SOPD ningkan isi 40 crores nangkele do, ningkan isi 40 crores Ladak nangkele laso atangka ta ilitum ahisap endun nangji, kevangji arni ilitum chethan lonang labang ta. Seta pini ke neli kechenglo je Karbi Anglong Autonomous Council rat aphan kachari atum kopisi keklemvek ma ahok alam neli thek-an rat aphan pachini ponpo pusi neli ta pini achechak kali seta neli bor-i ponpo. Lasi pini aphrangke alam abang, aphrangke amei abangke lahelo, rat atum non ilitum ta kamatha kaparsik nangji aporlo, je ilitum lapu dodun klip poma, ilitum dodun klip poma. Lasi laso atangka pensi nangtum matha iknoi. Ilitum aphan nangkelang ni atangka amethang CM cherai lap, Doctor Tuliram Ronghang ke cherai lapsi laso atangka pensi ilitum aphan election ahut noi, kopine ahut noi, kerap nangchekrong pen, pine keso ke-un-e ahut tame pine suri isi ni nangpi pen ilitum aphan ebai pen, alanglitum abang, ilitum matha abangke rong aso ke kachinine ajoine mesenlo pusi ilitum matha. Neli henopik puta pudamde, sitame lason kachoklem abangke chokche pusi neli pudamji. Je heno lap puta neli pudamde, akeme ta do tahai, lasi labangke chokche pusi pudamji. Lasi laso atangka pensi rong rup, longle, an phelang anta latum CM det polilo, EM atum anta nam lapji. Ador kekom pen noi, ador keso pen noi, bojar alam alongle noi, nam lapji, hem rit kadokave alangsi chikim lapji. Lasi konat ma hem kachikim pusitame mo apor te ilitum chethan longpo. Lasi lason ke nelitum rat atangka pensi nelitum rat aphan nangkachenekji pu abangke ilitum rat atum ta kroi nangne. Lasi nanglitum rat atum ta pini pen ke nanglitum munthi ngoi, ahokpet kopisi dak keklem nangji ma, kosonsi ilitum kevangji arni alanglitum pen laso asai kedeng pon longle detji abangke ilitum kadokave ta bor-i nangpo pusi rat aphan neli choningrilo, Karbi Anglong rat aphan. Lasi lapu-ansi than ik cholo, kardom.